Wazathi izinto alukalela adukalela wazathi izinto alukalela adukalela wazathi izinto Sanibonani bafowethu niyaphila. Sikhala bukhoma lapha umsamazi ukhona la lapha ngihleli nobhuti lapha umlando wetshitshi. Ubhuti lo uzobe nomcimbi. Ngase ethembisa Ivory Park 2. Sanibonani bafowethu, ngumlando wetshitshi lonyoni emnyama umfana wasenkayi. Ngihleli nomfana wephimbe lemdodi la phansi eCholotshe. Eplambi sengicisha ngaphaza phela anti sowaduma iCholotshe ukudlula eplambi. Angithi kodwa ngabe bafuna ungithenga wona eCholotshe. Ngemali Hayi angibonge bangi-afford. uyadura lo muntu bafowethu. Sanimema nonke bafowethu emcimbini kamlando wetshitshi 4th album celebration and CD launch Ivory 2 eHholo nge-17 zika-April. Ngenzeka ngidlalela live. Ubani ovala? Ngathi tifuna uvala lensizwa le. Hayi siyobona khona bafethu ngomhla ka-17 sicela niphume nonke ngeinkani niphelele bafethu nizosupporta sobe sinamanye amaciko amaningi engiyesiwaqede masingaqala ukuwabiza kathesi. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu.